Hi Mi, good morning. Happy birthday. 33 na jud kami. Hinaot nga okay ra ka diha sa Qatar o ampo lang kanunay sa imong mga adlaw-adlaw nga trabaho o hinaot nga dili ta mag-surrender sa atong kinabuhi kay mao naman jud ni gihatag sa Ginoo sa atoa nga fight lang ta pirmi kay og mo surrender ta pil di jud ta no maong amping ta pirmi kanunay o hinaot nga happy ka sa imuhang 33 birthday diha sa imuha Mi. Kami deta na nag-greet Mi para sa imuhang birthday kay kabalo ka layo baya jud ka sa amuha di among mahimo igo na lang jud Mi sa pag-greet sa imuha sa pag happy birthday. Di mama. Ready? Let's go. Ano ako ikuha to Happy birthday happy birthday mama. to you. Sige na. Ikaw ba happy birthday mama? To you. Happy birthday mama. Happy birthday. Happy birthday mama. Amping dara, I love you. Happy birthday. Isa pa. Mura to. Mura to. Happy birthday. Gaya ko court okay. Sige, isa pa. Birthday tita. Thank you. I love you. Thank you sa padala mo diri sa Pilipinas. Great nimo para kay Ate Mimi nga birthday. Birthday niya karon. Huwag na. Pula. Great kay nimo, unsay great nimo? Tugdili dayon, great dayon. Birthday ito Ping dira. Blessing pa. Birthday to Meme, more birthdays to come. Okay lang. Mas malikon pa yung mga kinabuhi draa sa gawas. So, tatagan pa ko so kabaskog dito. Happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to Mimi. Happy birthday. Sila may hinaot nga hatagan pa kag Ginoo og taas nga kinabuhi. Og isa pa hinaot nga makapiling na nimo ang imong mga anak dire. Pag uli na dire, happy birthday. More power.